Sakantikon rimchaksoenga ia channel-ona, ian West Garo Hills ong·a. Ian gittimni bimingde Chikasen ong·a. Ua gittimo songo ian meeting hall-ko rike on·enggipa da·ona kingkingba matchotgija ba rikgija dake donchanganiko dakenga inemung saksa pagipa u·itaniko dakenga. Uni gimin bini agangimin kattarangko na·simangna ra·baenga, na·simang bon·e knae niangpachina sakantikon rim·atenga. Aro gital mande ong·genchim channel-ko like aro subscribe ka·na gualangpanabe, sakantikon rim·atenga. Jedakode na·simang dingtang dake video ba koborko ia channel-o niksona man·gen. Aro maiba katta kobor nangchongmotaniko uiatna namnikgiparang ong·genchimode na·simang screen-o phone number ong·gino call ka·e ba WhatsApp ka·e uiatna man·gen, sakantikon rim·atenga. Pagipani agangimin kattarangko na·simang knae niangchina sakantikon rim·atenga. Chinga ia nokni gimin talatna sikenga. Ia chinga ia Chikasengri songo ong·a. Ia Chikasengri songo chingna MLA-ni nok on·atgipachim, chingna community nok on·atachim. Ia nokko je mandean rike on·engachim, ua matchote rikja. Uni gimin chinga songni gita da·alo chinga meeting-a. Meeting-ao chinga chanchie donenga, ia nokkode matchote on·na nanga inenbane chinga songni manderang ku·mongenba da·o iako chinga video nikpachina gita chinga watatenga. Jedakode iako scheme on·enggipa MLA-ba niksogen, niksoenbane iako ma·sichina. Je mandean iako rikengachim, breng iako contract bina on·aha, bia ra·baa, bini bimungon iako dakenga, bisong baita sak donga, iakode chinga ma·sija. Indiba ia nokko man·e on·jani gimin chinga namen duk man·a, maina chingni songni jakkalna jakkaltogipa biap ong·a, aro chingna community meeting-na gita chingna nokkon nanga. Chinga wa·ani nokko rikachim, ia wa·ani nokko pe·e galenba, ia biapo chinga rikna gita on·a. Indiba chingna ia nokko matchote on·jaenga, da·alona kingkingba. Uni gimin chinga songni manderangde, je mandean rikachim, uko rike on·china gita chinga mol·molaha. Indiba bia knachakjaenga chingni aganako. Uni gimin je MLA-an da·o chingna ia scheme-ko on·pachim, uaba nike ma·sisochina gita chinga uiatenga. Mitela, indake ia somoio iako chingna nokko on·atanina chinga MLA-kode bilongen mitelachim, namachim chingna on·ata. Indiba iako chinga matchotjani gimin pil·sa gita MLA-koba on·tisa chingni suk ong·gijanirang chingona sokbaa. Maina MLA-de namanan daka, indiba contract iako jena on·atachim, uasa iako matchote on·jaenga. Acha, ia nokko on·atgipara sawa MLA on·atachim? James on·ata, James MLA ong·a, bini adake mingna somoio. Iakora sawa jako ra·e rikengachim, sawa mande, maidakgipa mande? Breng. Breng mo? Breng D Sangma. Oh, Breng D Sangma mo? Chikasengrini ong·a. Chikasengri mo? Iade MLA iara James mo? Dadengni mo? Dadengni, Dadeng constitution-ni. Acha, de.